Abeg, make I use this small time tell una about our better sponsors wey be 1xBet. People don dey cash out tey tey for this their platform, based on say na dem be the best and most reliable betting platform wey dey. If you wan register, you fit do am for free for their Naija website with our promo code GNEXT, so that dem go fit give you 200% of your first deposit to take bet. Dem even get new offer wey dem dey call Hyper Bonus, where you fit win better better gadgets and $30,000. Remember to read their rules and conditions for each bonus o, and no forget to bet responsibly. Thank you. Good, how far na? You go like come Man City? I for like work with you o, but e be like say person don swear say Man City no go ever carry Champions League. Na why I dey try sign you na. Make we break this curse together. Something dey tell me say that swear no be our mate o. Wetin you bin dey talk sef before this guy start dey make noise? Messi talk say he wan comot Barca o. Blood of Amadioha. What the fuck? You say wetin? Yawa don gas be that o. So una never hear? No. No. Me, I no dey follow all these rumor transfers. Eh, we know. Na only woman you sabi follow. Na you know. The main problem sef na say Man City wan kolobi the guy. No, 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 no. This one na bad news o. I no fit dey here this kind thing go dey happen. Guardiola alone na wahala. If him come join Messi, na double wahala for dead body. Na who come be the dead body now? Na una know una selves na. Why you come dey look me? I no look anybody o. My eye just dey pass that side. Messi, I say make I come talk to you, based on say you don decide say you go remain for Barcelona. Wetin you wan talk? I say make I come make sure say you go carry your mind play for Barca because of everything wey don happen. So after everything wey you do, you get mind come my house dey talk this kind thing? Wetin I do? No be you talk say you no need Suarez? My best friend since wey Xavi and Iniesta comot. I bin no know say na your best friend na. Shut up there! You know na why you do am. You want make I comot so that you go carry your Dutch boys come here. Boys, make I just clear una now. I no buy una to come finish top four. This season na Premier League I wan carry. Kai, you there. You go store. You don chop our money finish. Sir, my name no be Kai o. My name na Kai. Wetin come be the difference inside the two? See, make I just clear you as e dey hot before you talk say dem no tell you. If you play rubbish for me, ba, you go wash toilet every day for 5 good years because we no fit lose the return on investment wey dey your head. Timo and Ziyech, I need nothing less than 30 goals and 30 assists respectively from una. 30 goals? Haba coach, that number large o. I never even adapt to Premier League sef. Adapt to wetin? I buy you so you go come dey adapt. You be adapter? But coach, 30 no be small number o. We need to stabilize first. See this adapter and stabilizer o. Abi make I buy charger for una? Abeg. Shebi season never start. You don dey allow ball make e escape your armpit enter post. Coach, calm down now. Calm down wetin? You dey mad? Shebi na because we never buy new keeper. Na why you dey misbehave like this. Coach, no dey shout for me, joor. You no see say all my defenders and midfielders bin dey play rubbish? Dem no even mark the guy sef. They just allow make the guy play shot. Now you come dey blame me. And moreover, we win the match 3-1. I no know why you still dey vex like this. Calm down, make your blood no dey hot. You go soon get high BP o, as a young coach wey you be. Na your papa go soon get high BP. No worry, shebi new keeper don dey come. You think say because we buy you with big money, you no go fit chop bench, ba? E be like say you even like dey chop bench. After you chop bench finish this season, ba, you go turn to woodpecker. Comot for my face, foolish boy. Na you be foolish coach. You say wetin? No, nothing, sir. Oji, what's up now? This one wey you dey look me, wetin happen? Something dey tell me say the person wey I dey look no be Van Dijk. Who you come dey see? E dey tell me like say na David Luiz I dey see. Haba coach, wetin do your eye now? You need double glasses? You dey mad? This your defensive errors don dey too much o. E be like say you don dey watch David Luiz videos for inspiration. Abeg, make una leave Mourinho matter joor. The guy no dey go anywhere for Premier League this season. Na wetin I tell the mumu man o. That guy no dey gree hear word. Abeg, Kobala, start your nonsense talk before Mourinho matter go waste our time finish. Okay, sir. Ehen, Oga Guardiola, wetin you go predict for Liverpool and Chelsea game? I no know the players wey Lampard wan use play that match, but if Pulisic and Timo play that game, Liverpool fit collect o. Collect wetin? They go lose na. You forget your brain for house? Wetin you mean? How Liverpool wan take lose? You be mumu o. You no see say common Leeds almost draw them? Leeds resemble common team? Comot for here, joor. If Leeds fit play them like that, Chelsea go fit beat them na. Na your problem be that. You too dey calculate rubbish. You think say football na calculus? Make I just clear you now. Liverpool go scatter Chelsea. As long as that their world class stubborn goalkeeper still dey that post, na sorry get them. So, because we never buy new keeper, you wan show me say na you be boss, ba? No, Kochi, no be like that. How much you set this match? Ah, no na, no na, no dey do that kind thing. Shut up there! I say how much you set this match? Haba, Kochi, wetin I wan set the match for? Na just common mistake. So, after you settle down finish, carry ball pass give Mane accurately. You get mouth tell me say na common mistake? Yes na. Why you dey look me like that? Na only me do mistake? You no see say Jorginho miss PK? Even Christensen sef. You no see as he go hug Mane collect red card? Kochi, abeg o, no dey look me like say you wan kill person. Even you sef make mistake. I swear your mama do mistake born you. Ah, Kochi, abeg. Ehen, Oga Mourinho, wetin you get to tell us about Man U loss against Crystal Palace? Ole never serious with him life. Na you come serious. You no follow lose your first game. Which one be your own now? Na you I dey talk to? Me, I just dey talk the one wey dey my mind. Na useless mind you get. Ehen, Kubala, as I been dey talk before this jobless man interrupt me. Na who you dey call jobless man? Allow me make I answer this boy question na. Ehen, Kubala, I swear that match shock me o. Man U just play like say dem dey fear to attack. The part wey sweet me pass na when that Van Dam cousin enter pitch, come dey give Man U fans false hope. Na him Zaha just come show dem the reason why dem suppose don buy am tey tey. Oga Sarri, how you take see Chelsea and Liverpool game? Oh boy, e be like say Arinze Agbalaga don turn billionaire o. Because after him sell that game, him suppose rich pass Abramovich sef. The way that guy settle down pass the ball give Mane, e still dey shock me up till now. But sha, no be only am sell match. You see that Christensen of a boy ba? The way him take hug Mane, I come dey wonder whether Mane na him long lost brother. But anyhow sha, if I be Lampard, I go offload that boy go rugby league, make him go embrace him destiny. See, make I tell you something. You see that Mane and Salah ba? Dem sabi worry person o. Na true o. Luis tell me say that Salah sabi run well well. Say make I dey hug am so that him no go fit escape me. Luis tell you wetin? Say make I dey hug am. Kai! That boy na mumu boy. No go hug am o before dem carry red card dash you. Instead, hold am for him short knicker. That one ref no go fit see you. If we keep clean sheet for this match ba, no worry. I go carry you go chop nkwobi for Mami Wobi restaurant. Thank you, sir. God bless you, sir. See, Koche, I no wan dey house again o. Me, I wan dey play match, even if na Carabao Cup, anything at all. I wan play. Me, I don tire to dey house. See, Ozil, I dey try build better team. You no dey my plans. Comot for my office. Koche, I no dey go anywhere until you promise me playing time. Promise wetin? Comot for my office, joor. Koche, I no dey go anywhere o. Okay, you know wetin go happen? I go put you for bench, make you help dem warm am. Warm wetin? I resemble bench warmer? Koche, no go that side o. Me, I be A-class player. I no be anyhow Chere Cambia type of player. I don achieve pass everybody wey dey this team. Even you sef, you no achieve reach me. You say wetin? You carry World Cup? Jesus! Kochi egbuo m o! Idiot. Oga Sarri, you feel say Arsenal go fit win that match? Yes na, Arteta fit win Liverpool. Na who born, na who born, na who born the maga. Wetin come be this one now? Na who born, na who born, na who born the maga, na who born, na who born, na who born the maga. You be fool o. How Arsenal wan take win Liverpool for Anfield? E be like say you don dey smoke that your nonsense weed again. No be this same Arsenal win Liverpool last season and this season Community Shield? Community Shield na match? That one na just pre-season training match na. Oh boy, match na match. This one wey you dey talk now na foolish talk, make I just tell you now. Okay, you know wetin? If Liverpool win ba, I go give you better hot slap wey go fit shift your jaw. But if Arsenal win, na you go slap me. No problem na. Person jaw go soon comot. Many things happen for Premier League last weekend, but make I first start with the Tottenham game. Oga Ole, wetin you get to talk about that Newcastle late penalty? Ebe, e no concern me o. E good sef as dem even drop points. But you know say the one wey you do Brighton no good. Na ojoro you take carry that 3 points. Wetin you mean by e no good? 3 points na 3 points. No talk that kind thing again. Fergie time no be ojoro. No, I been just dey talk based on say ref don already blow final whistle. That thing na ojoro na. Shut up! You deaf? I go stab you this thing now. I just dey pity for Chelsea. That Thiago Silva wey come Chelsea na expired product. And the worst part be say, that guy come be awoof. Dem no fit return am to PSG. So technically, Lampard go carry expired awoof come Chelsea. Na die him dey now. Oh, who be this guy again? Mourinho, no dey call me. I dey live for that Kobala show. Oh boy, problem dey o. Wetin you dey talk? Guardiola don carry him boys go Atlantic Ocean. Why na? Wetin happen? Omo, e be like say the guy don mad o. The guy wan drop him boys for the middle of Atlantic Ocean with no food and water for 3 days. Blood of Amadioha! And na only pint him give them to wear for body. You don mean it. I swear to God, e still dey shock me till now. Him say the boys need to reflect on the rubbish wey dem play against Leicester City. Chai! And after 3 days, him go call search party, make dem go rescue the survivors. Say na only survivors him need for him team. I don die. I swear you never die reach those players o. Abeg, you bring down nkwobi sharp sharp, hunger wan kill person. Okay, sir. I never catch you. Yeah. Ben Johnson. See, Mourinho, respect yourself o. No near me with that your dirty hand. God punish you there. Yeah! Mourinho, wetin you slap me?